hey guys nitsho bandirongo man, but hey umuntu ongisiso okhalaza ngoba single wenza amabomu suka bathanda nje lanto osawunda ngathi zi-victims fike benhlimpini apho anisabawela indoda asinothi sigwencela amabhere phandle apha just foba kuthiwe ijani leli tshile-ke umhle ufithi u-under 30 yintoni ebakele ungabi nandoda utheni uyipsycho unoski uthi kuyawunayo le indoda uyifunayo ngena phaa kula inbox ugcwele ezi-message ongaziphenduliyo khangela bazulala unendoda namhlanje uye kuba usifundekela ngoba ubhanxa ikheyisi yenu ayifani neyamajani kaloku thina xa silamba manyani siqenqeleke inyanga okubhampana kwi-shark fondini usipidele nakononcedo aba bembala i-community center but ke asikho lapho namhlanje guys ndiunderstanda ke shempa kontombi odidi xa besisingila benze ngabomi bona banxaphe noncapha kaloku la age ingxaki zabo zininzi basenaxesha locenga indoda ngalantsula inemali nje uno fika isuza nosuza fondini but ke ngabantu nabo manje abasisaba